Kaku Ananze est le nom de quelqu'un. Épisode 3. Le feu qui voulait tout emporter. Viens, assieds-toi au bord du fleuve. Écoute attentivement. L'eau se souvient de ce que les hommes oublient. Chaque fleuve porte une histoire, chaque histoire porte une leçon. Les saisons changent, les hommes poursuivent leur route, mais parfois, la vie décide de mesurer le poids d'une promesse. Les pluies finirent par revenir, les champs reverdirent, les arbres retrouvèrent leurs feuilles, les villages recommencèrent à rire. Kaku Ananze retourna chez lui. Il travailla avec ardeur, sa récolte fut généreuse. La faim n'était plus qu'un souvenir, mais une chose ne quittait jamais son cœur: la promesse. Chaque soir avant de dormir, il revoyait le visage du vieux chasseur et il répétait les mêmes mots: Kaku, où que tu sois, je ne t'oublierai jamais. Un matin, alors que le soleil montait à peine, une odeur étrange envahit la forêt. Une odeur de fumée, puis des cris, des appels, des animaux fuyant dans toutes les directions. Une femme au feu. Le feu, la forêt brûle. En quelques instants, les flammes avalèrent les hautes herbes. Le vent les poussait toujours plus loin. Les arbres crépitaient, le ciel devenait rouge. Même les oiseaux abandonnaient leur nid. Les villageois couraient. Certains emportaient leurs enfants, d'autres sauvaient leurs chèvres, d'autres encore restaient paralysés par la peur. Kaku regarda l'incendie, puis il entendit une voix très faible, presque couverte par le bruit du feu. Une voix au secours. Kaku tendit l'oreille, encore la voix: quelqu'un, aidez-moi. Sans réfléchir, il courut vers les flammes. Un villageois: Kaku, reviens, tu vas mourir. Mais Kaku continua. Le feu lui brûlait déjà le visage, la fumée l'empêchait de respirer. Pourtant, il avançait pas après pas au milieu des flammes. Un grand arbre venait de s'effondrer. Sous son tronc, un homme était prisonnier. Son arc était brisé, sa gibecière était tombée dans les braises. Kaku s'approcha, la fumée cachait presque son visage. Il saisit le tronc, poussa de toutes ses forces. Encore, encore, ses mains saignaient, ses jambes tremblaient. Puis, dans un dernier effort, le tronc roula enfin sur le côté. L'homme pouvait respirer. Kaku le prit par les épaules et tous deux coururent jusqu'à la rivière. Ils se jetèrent dans l'eau pendant de longues secondes, ils ne dirent rien. Ils regardaient seulement le feu continuer sa course. Lorsque l'homme reprit son souffle, il leva lentement les yeux. Leurs regards se croisèrent et soudain, le temps sembla s'arrêter. Le chasseur: toi, mon père, c'est vous. Ils restèrent silencieux. Le fleuve parlait à leur place. Le vieux chasseur sourit. Le chasseur: tu avais donc gardé ta promesse. Kaku baissa humblement la tête. Kaku: ce n'est pas moi qui ai gardé ma promesse, c'est Dieu qui nous a fait nous retrouver. Le vieux chasseur posa sa main sur son épaule. Le chasseur: aujourd'hui, tu m'as rendu la vie. Nous sommes quittes, mais Kaku secoua doucement la tête. Kaku: non, la vie ne compte pas les bienfaits, elle les multiplie. Le
Le vieux chasseur sourit de nouveau. Le fleuve continuait de couler, comme s'il approuvait leurs paroles. Ce jour-là, Kaku croyait que leur histoire était terminée. Il ignorait encore que le plus grand voyage de sa vie allait bientôt commencer, car il ne connaissait toujours pas le nom de celui qu'il venait de sauver. Et lorsqu'un homme ne connaît pas le nom de son bienfaiteur, le destin trouve toujours un moyen de le lui rappeler. Le destin